Inimõigused on meie kõigi õigused. Eesti on saanud koha ÜRO julgeoleku nõukogus, kus aitame kaasa inimõiguste globaalsele tagamisele. Samas aga ei tohi ära unustada inimeste heaolu ja turvatunnet ka kodus. Kontrollimaks, kuidas riik oma inimeste õigusi tagab, lõi ÜRO 2006. aastal inimõiguste ülevaatuse. Jaanuaris 2021 toimub Eesti kolmas ülevaatus, kus teised maailma riigid hindavad Eesti viimasel 5 aastal tehtud tööd. Jagatud soovitused toetavad veel stabiilsema ja turvalisema ühiskonna loomist. Inimõiguste ülevaatuse aluseks on erinevad omavahel sõltumatud aruanded. Vastukaaluks Eesti riiklikule raportile esitab Eesti Inimõiguste Keskus koostöös võrdse kohtlemise võrgustikuga juulikuus ÜRO-le variraporti. Lisaks ekspertide kirjutatud aruannetele tugineme me raporti koostamisel Eesti inimestelt kogutud tagasisidele. Kui Välisministeeriumi raport on vaade inimõigustele riikliku pilgu läbi, siis valitsusväliste organisatsioonide roll on viia rahvusvahelisele tasandile just rahva hääl. Võrdse kohtlemise võrgustik on koostanud lihtsa veebiküsitluse ja koos külastame erinevaid maakondi üle Eesti, et kokku koguda võimalikult paljude inimeste arvamused ning kogemused seoses inimõigustega Eestis. Ka sina saad anda oma panuse, et raport näitaks, kuidas Eestis tegelikult inimõigustega lood on. Täida veebiküsitlus või osale avalikel kohtumistel. Üritusele Tõde ja õigused on oodatud kõik, sest meie eesmärk on koguda siirast ja ausat teavet otseallikast. Iga tagasiside on oluline.